Alhamdulillah lah. Dan lôn pih ka na sit geujok aspirasi dari rumoh saboh, ha. Ha, tapeugét, ha, tapeugét. Jadi, sigohlom tinggai di rumoh nyoe di pat? 14 deh. Nyan ka ipeugét. Kios ikeue jih hana that lé, beureukat si hana meututoh teuh. Sigohlom tinggai inoe keu ideh, ubeuet that-that pih kan. Alah sempit, lalu seumeugét pih. Inan nyoe ka meutamon-tamon pih hana meututoh. Alhamdulillah lah ka na rumoh. Dan pih ka jeuet seumeugét beutôi-beutôi luwa lagèe nyoe kan. Ka luwah lah. Harapan lôn meunoe, lôn inoe ka geuék lôn RI kan, ngon cara beusukses lah. Dan beujuang pih keu rakyat, keu depan jih kan, beumakmu.